Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dan kita berdoa mudah-mudahan Allah memberkati kita dalam akhir-akhir ini bulan Rajab dan masuk ini kepada bulan Syaban, dan mudah-mudahan Allah menyampaikan kita pada bulan Ramadan dalam keadaan yang ini sihat dan afiat, dan mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa kita dan mengabulkan segala hajat, menyelamatkan kita daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah pada hari ini kita akan memulai pengajian dalam bab puasa ya. Jadi pengajian kitab Umdatus Salik, kita sedang berada dalam bab haji, memandangkan insyaAllah ini kita akan masuk ini kepada bulan Ramadan. Maka saya merasakan ini penting insyaAllah untuk kita melakukan merajaah bagi pengajian dalam bab puasa. Jadi insyaAllah ini yang kita akan melakukan. Begitu juga kita akan sambung ini pada bulan puasa. Mudah-mudahan kita dapat khatam ini bab puasa daripada kitab Umdatus Salik. Sekarang ini kita kembali ini kepada kitab. Penulis tadi mengatakan Kitabus Siyam, Kitab As-Siyam. As-Siyam ini dia adalah jamak bagi saum, dan dalam segi bahasa dia adalah al-imsak. Al-imsak yakni maksudnya menjauhi diri daripada sesuatu perkara. Seperti mana dalam Al-Quran Karim Allah Subhanahu wa taala mengatakan inni nazartu sauman falan ukallimal yawma insiya. Yani Maryam alaihi salam, yakni dia mengatakan aku bernazar kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni falan ukallimal yawma insiya, yakni aku bernazar untuk menjauhi perbicaraan. Jadi perkataan yakni as-saum ataupun siam membawa yakni maksud kita mengatakan menjauhkan diri daripada sesuatu. Maka dalam istilah kita mengatakan berkenaan dengan makna yakni as-saum, dia adalah al-imsak an jami'il mufattirat, yakni menjauhkan diri kita daripada segala perkara yang membatalkan puasa. Dan asalnya kita ada ayat dalam Al-Quran, Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai mereka-mereka yang beriman, sesungguhnya telah diwajibkan ke atas kamu puasa seperti mana telah diwajibkan atas umat-umat sebelum kamu, mudah-mudahan ini kamu mendapatkan ketakwaan daripada melakukan puasa. Dan ia diwajibkan pada tahun kedua yakni Hijriyah dalam bulan Syaban, dan umat Islam pada zaman Nabi SAW memulai ini puasa pada Ramadan tahun yakni 2 setelah yakni hijrah Nabi SAW ini kepada Madinah. Dan begitu juga kita ada hadis yakni bunyal imsam alal khams. Nabi mengatakan agama Islam dibina atas 5 perkara. Salah satu daripadanya adalah saum Ramadan, puasa yakni pada bulan Ramadan. Maka beliau mengatakan yajibu saum Ramadan ala kulli muslimin, diwajibkan ini puasa Ramadan atas pertama sekali tiap-tiap orang Islam. Maka puasa tidak diwajibkan atas orang yang bukan Islam, dan kita tidak boleh memaksa mereka. Kalau sekiranya mereka tinggal di negeri Islam sebagai misal, tidak dibolehkan kita memaksa mereka. Puasa tidak diwajibkan ke atas mereka kalau sekiranya mereka puasa tidak sah daripada mereka, sebab niat yang daripada kekufuran daripada orang yang bukan Islam tidak ini menjadikan ibadah ini sebagai sah. Jadi syarat yang pertama adalah Islam. Orang tersebut ini mesti Muslim. Kedua, dia mesti baligh. Dia telah sampai kepada baligh, ini bagi lelaki dan bagi wanita. Budak kecil tidak diwajibkan ke atasnya puasa, akan tetapi diwajibkan ibu bapa yang memerintahkan mereka kalau sekiranya mereka sudah sampai kepada umur 7 tahun dan ada kemampuan untuk melakukan puasa. Ini akan disebutkan nanti oleh penulis. Jadi dia mesti baligh, tidak diwajibkan atas budak-budak yang belum baligh aqil, dia mesti berakal, tidak diwajibkan atas orang gila dan pingsan. Sebab ini mereka tidak ada akal. Orang gila tidak diwajibkan puasa. Jadi bila kita mengatakan tidak diwajibkan puasa, tidak diwajibkan qada kalau mereka tidak puasa. Sama juga dengan orang yang hilang akalnya ataupun orang yang pingsan, maka tidak diwajibkan puasa ke atas mereka, tidak diwajibkan qada. Qadir, mereka mesti ada kemampuan untuk melakukan puasa. Kalau sekiranya seseorang itu tidak ada kemampuan, yang mana doktor mengatakan kalau dia puasa ia akan membawa kepada maut, ataupun ia akan menyebab kepada penyakit yang sangat bahaya yang boleh membawa kepada kebinasaan dan sebagainya,
maka tidak diwajibkan ke atas yang ini dia puasa. Dan kalau dia mampu melakukan qada setelah syifa, wajib dia qada. Kalau tidak, ini dia hanya membayar fidyah bagi tiap-tiap hari yang dia tidak puasa. Ini juga akan disebutkan dengan terperinci dalam ini bab puasa. Ma'al khuluwi an haidin wa nifas. Daripada perkara juga kita harus memastikan adalah tidak ada haid dan nifas bagi seorang wanita. Seorang wanita yang muslim, baligh, berakal, mampu puasa tapi haid, tidak diwajibkan ini ke atasnya, dan diwajibkan dia melakukan qada setelah Ramadan. Begitu juga dengan nifas. Apabila seorang wanita melahirkan anak, darah yang ini nifas ini keluar, hukumnya sama ini seperti haid, maka tidak diwajibkan ke atasnya, tidak dibolehkan yang ini ke atasnya ini melakukan puasa. Fala yukhatabu bihi kafirun. Sini penulis ini mengatakan maka orang yang bukan Islam tidak diwajibkan ke atas mereka melakukan ibadat puasa. Wasabi wa majnun. Sabi, budak yang belum baligh. Begitu juga dengan majnun, seorang yang gila. Waman ajhadahu sawmu likibarin aw maradin la yurja bur'uhu bi ada'in wala qada'in, lakin yalzamu min man ajhadahu sawmu likulli yawmin muddu ta'am. Sekarang ini penulis ini mengatakan kalau sekiranya seseorang itu dia muslim, baligh, berakal tapi tidak ada kemampuan untuk puasa disebabkan kibar. Ini adalah misal yang pertama penulis yang mengatakan disebabkan umur terlalu tua. Satu orang ini misalan umur dia 90 tahun, dia kalau puasa bahaya ke atas dia boleh maut kepada maut sebagai misal. Ataupun penyakit yang mana penyakit yang ini tersebut tidak ada harapan bagi pemulihan. Orang yang dah sampai 80 tahun ini misalan dia kena penyakit kencing manis ke ataupun penyakit kanser, na'udzubillah min zalik, mudah Allah berikan kepada kita syifa. Jadi penyakit-penyakit ini seperti ini kebiasaannya apabila seseorang itu dah sampai kepada umur yang sedemikian dan penyakit yang seperti ini, maka harapan bagi pulihan sangat tipis, dan dia tidak mampu melakukan puasa, dan dia juga tidak mampu melakukan qada bi ada'in wala qada. Doktor mengatakan dia tidak boleh puasa sama sekali. Dia nak kena makan ubat satu hari 3 kali, dia tidak boleh lepas ubatnya, dia nak kena makan, kalau tak ditakuti dia pingsan dan boleh membawa kepada penyakit yang bahaya yang lain dan sebagainya. Maka tidak diwajibkan dia melakukan puasa dan tidak diwajibkan dia melakukan qada selepas Ramadan. Apa sebabnya? Sebab penyakit ini berterusan. Lakin akan tetapi bagi golongan ini likulli muddin ta'am, bagi tiap-tiap hari wajib dia keluarkan 1 mud. Ini kita mengatakan fidyah, diwajibkan dibayar. Jadi 1 mud beras ini berapa yang harganya di Singapura sebagai misal, kita letak $2 sebagai misal 1 mud, 700 gram beras dalam lingkungan misalan $2, maka $2 dia kali 30 hari ataupun 29 hari, maka dia bayar fidyah bagi hari yang dia tidak mampu puasa. Ini bagi mereka yang diwajibkan dia puasa tapi dia tidak mampu puasa, maka diwajibkan dia bayar fidyah. Wa yukhatabul maridu wal musafiru wal murtadu wal haidu wal nufasa'u bil qada'i dunal ada. Sekarang penulis ini mengatakan ada orang yang diberikan kelonggaran untuk tidak puasa ataupun tidak diwajibkan dia puasa, akan tetapi diwajibkan dia melakukan qada. Jadi beliau mengatakan satu orang yang sakit tidak diwajibkan dia puasa, dia boleh buka puasa, tetapi diwajibkan dia melakukan qada kalau sekiranya selepas Ramadan dia pulih daripada penyakitnya. Musafir juga diberikan kelonggaran, dia ada pilihan sama ada dia nak puasa ataupun dia tak puasa. Kalau sekiranya dia memilih untuk tidak puasa, ini kalau destinasinya lebih daripada 2 marhalah dan dia sudah keluar daripada kampungnya, dia dalam keadaan musafir, maka dia ada pilihan sama ada dia nak puasa ataupun dia tidak puasa. Kalau dia tidak puasa, diwajibkan dia qada. Sama juga dengan murtad, na'udzubillah min zalik, satu orang ini keluar Islam dan dia tidak melakukan puasa selama 2-3 tahun, selepas itu dia kembali kepada Islam, wajib dia melakukan qada bagi tahun-tahun murtad yang dia telah murtad. Jadi kalau 3 tahun yang dia tidak puasa, 3 Ramadan dia tidak puasa, maka diwajibkan dia melakukan qada. Begitu juga dengan wanita yang haid, walaupun kita mengatakan tidak diwajibkan dia puasa, tetapi diwajibkan ke atasnya melakukan qada. Sama juga dengan wanita nufasa. Nufasa ini adalah jamak wanita yang ada nifas. Bil qada'i dunal ada, diwajibkan mereka melakukan qada tetapi tidak diwajibkan mereka melakukan al ada. Ini maksudnya puasa pada Ramadan itu. Jadi bagi musafir kita mengatakan diberikan kelonggaran, bagi orang yang sakit diberikan kelonggaran.
Bagi murtad bukan maksudnya diberikan kelonggaran, sebab ini dia bukan Islam pada ketika itu. Kalau dia puasa pun puasanya tidak sah, maka dia nak kena masuk Islam dahulu baru dia wajib ini melakukan qada. Bagi wanita haid tidak diwajibkan dia melakukan puasa, tapi diwajibkan dia melakukan qada. Begitu juga dengan wanita yang sedang dalam keadaan yakni nifas. Fa in takallafa al-maridu wal musafiru fasama sahha. Kalau sekiranya musafir dan orang yang sakit dia mengatakan walau macam mana pun saya nak puasa, puasa tidak diwajibkan ke atasnya, tapi dia mengatakan saya nak puasa, sah puasa ni. Ini yang perlu saya mengatakan. Kalau sekiranya mereka puasa, sah puasa mereka. Dunan murtad, tapi bukan murtad, sebab murtad ini dia bukan muslim. Kalau dia puasa, puasa dia tidak sah seperti mana kita mengatakan. Begitu juga dengan wanita yang haid dan nifas. Kalau mereka puasa, tak sah puasa mereka. Wanita dalam keadaan nifas, dia mengatakan saya nak puasa juga, tidak sah ini puasanya. Tamam. Jadi ini adalah jenis-jenis yang manusia yang mana kita mengatakan puasa ini daripada mereka ini tidak sah, dan diwajibkan mereka melakukan qada. Diwajibkan mereka melakukan qada walaupun puasa daripada mereka pada ketika itu ini tidak sah. Bagi murtad seperti mana kita mengatakan diwajibkan ini dia masuk ini ke dalam agama Islam dahulu, baru kita mengatakan sekarang ini kamu melakukan qada. Jadi insya-Allah pada hari ini saya ringkaskan disebabkan ada sedikit ini urusan. InsyaAllah kita akan meneruskan ini pada minggu-minggu yang akan datang. Mudah-mudahan kita dapat khatam pengajian dalam kitab As-Sawm ini daripada kitab Umdah sebelum insyaAllah, dan selepas itu, selepas raya kita boleh sambung ini dengan di mana kita sedang berada dalam kitab ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.